Allan yn fyr cyn bod ni'n mynd at y bregaeth yn llythyr at yr Efeiniad a phenod 8. Yn ogystal ac ymddiheuro fod yn hwyr, yn ymddiheuro hefyd i Mari, mae hi wedi clywed y bregaeth yma yn barod. Falle bydd yn chydig gwahanol yn Gymraeg nag yn y Saesneg. Ond Efeiniad pennod 8, ar ychydig o nodau o adnod 18 i 25. Y nodau falle sydd wedi taro chi'n rhyfedd weithiau wrth i darllen nhw. Ar wyf fi'n cyfrif nad yw dioddefiadau presennol i'w cymharu a'r gogoniant sydd ar gael i ddatguddio i ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am i blant Duw cael ei datguddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn o'i darostyngodd. Yn y gobaith y cael greadigaeth hithau, ei rhyddhau o gaethiwed a llygredigaeth. A'i dwyn i ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond y ni sydd â brain ffrwyth yr ysbryd gennym. Yr ydym ni'n ochneidio yno mewn hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Dyna'n union y testun, ond fe ddown ni nôl at yr adnodau hynny cyn gorffen. Be wy am wneud yn hytrach yw i trafod cyflwyno amlinelliad o hanes y greadigaeth. Nid chydyried hanes y ddynolryw, hanes y byd, hanes y bydysawd, hanes y byd materol. Ac i gyflwyno hwnna, gyda bod yn hanes hir, mewn 8 o benodau bychbyr. Ac felly, i ni dechrau gyda dechrau greadigaeth, y creu. Ond cyn hynny, rhaid bod y syniad am greadigaeth wedi bod yn meddwl Duw erioed. I ni gwybod hyn oherwydd mae Paul yn dweud wrthon ni yn Effesiad, ein bod ni, plant Duw, wedi ein dewis yng Nghrist cyn seilio'r byd. Ac yn yr Hen Testament mae'n rhoi ddatguddiad i ni trwy Jeremia, trafod eglwys Crist ac yn dweud ceraist di a chariad di derfyn. Os oedd Duw yn caru ni, wedi'n dewis ni cyn seilio'r byd, mi rhaid bod yn ei feddwl rhywle lle oedden ni yn mynd i fyw. Catref i ni, a bod y meddwl yna wedi benderfynu ganddo cyn seilio'r byd yn y lle cyntaf. Cyn creu, mi oedd Dduw yn barod yn trefnu y catre a fyddai i'w bobl nef. Ac felly, i ni'n cael yr hanes. Mae hanes y byd i ddechreuadau fe, i ni'n mynd nôl at ddechreuadau'r Beibl i hynna. A'r hanes yn ddigon cyfarwydd i chi. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn afluniaidd a gwag, ac yr oedd tywyllwch ar wyneb y dyfndor, ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A dywedodd Duw bydded goleuni, a bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni yn dda. Gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch, galwodd Duw y goleuni yn ddydd, a tywyllwch yn nos, a bu hwyr, a bu bore, y dydd cyntaf. A dyna Duw yn dechrau paratoi ac adeiladu cartre ar gyfer ei bobl. Dechrau ar y gwaith tywyllwch, ond yn te wedyn yn delio ar byd materol yma. Roedd e'n sydyn gyda gair
wedi dod ag ei fodolaeth ac yn ei lunio fel cartref i ni. Ac felly, os ewn ni at yr ail benod, pam bod wedi gwneud hyn? Beth oedd pwrpas creu byd materol? Ac i ni wedi gweld un rheswm, lle i'r ddynolryw i fyw. I ni'n clywed anghredinwyr yn dweud weithiau wedi bod yn ystyried y bydysawd rhyfeddol yma. Yn ei holl ehangder, biliynau a biliynau o ser a'r galeithau, y planedau. Ac maen nhw'n dweud ni, wrth edrych ar hyn, bydd yna ni sylweddoli cyntaf yw bethau mor bach i ni. Mewn cymhariaeth â reality y bydysawd. Mewn gwirionedd, mae dim ond rhyw gysgod yw'r ddynoliaeth. A ddaeth i fod rhywsut a fydd yn diflannu yn ddigon buan o ran oedran y bydysawd, medden nhw, pan fydd yn seren bach ni yn dod i ben, a'i bywyd yn dod i ben, a'n llosgi mas, mi fyddwn ni'n diflannu gydag mi fydd y bydysawd yn parhau am filiynau o flynyddoedd eto. Dyna maen nhw'n disgyn. Yn un peth maen nhw'n hollol gywir i ni fod i edrych ar y ddaear yma. Ac fel mae'n telescopes ac yn y blaen yn gwella i fod sy'n hwyro mwy a mwy bethau mor fach i ni. Ond mae'n un peth yn hollol anghywir o ran gwers y bydysawd yma. Nid o gwbl ein bod ni yn diflannu a'r bydysawd yn parhau, ond yn hytrach oherwydd cariad Duw at ni. Dyna pam mae'r bydysawd yn bodoli. Ac gyda'n diwedd ni ar y ddaear yma, dyna ddiwedd y bydysawd hefyd. Cymaint yw cariad Duw dros i bobl. Ond un rheswm yw hynny, ac i ryw raddau rheswm eilradd prif rheswm y bydysawd, fel y rheswm am bod Duw yn ein caru ni, yw mwyn dangos gogoniant a chariad a clod, erbyn clod i Dduw. A cymaint i ni'n darllen hwnna mewn wahanol mannau yn y Beibl. Yn arbennig felly wrth gwrs yn y salmau. Salm, a dyma'n neges nhw. Beth yw pwrpas y byd yma? Fel meddwl Dafydd, Psalm 19. Yma'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw. A pherfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo. Y mae dydd yn llefaru wrth ddydd, a nos yn cyhoeddi gwybodaeth wrth nos, nid oes iaith na geiriau ganddynt na chlywir ei llais. Eto, fe a ei sain allan drwy'r holl dear, a'r lleferydd hyd ei thafodd y byd. Y nefoedd yn adrodd gogoniant Duw. Sawl 8, y lloer a'r ser, yr rhai a'r fliniaist, wedi cael ei gosod yno i ddysgu i'r ddynolryw gogoniant Duw. Mae Paul yn arbennig yn pwysleisio canlyniad o wrthod y tystiolaeth yma. Yn dechrau llythyr at yr Hwyliad. Mae'n mynd trwy'r ddadl yno beth yw gechod mewn gwirionedd. Sut mae fe'n effeithio ar meddylfryd dynion. A mae'n dweud un o'r beth cyntaf sy'n mynegu hynna, cechod yn mynegu hynna yw gwrthod tystiolaeth ein llyged ein hunain oherwydd ein cysyniad tuag at Dduw. A mae digofaint Duw yn cael ei ddatgifio o'r nef yn erbyn holl anghywioldeb ac anghyfiawnder pobl sydd trwy eu hanghyfiawnder yn atal y gwirionedd. Oherwydd, a mae'r hyn y gellir ei wybod am Dduw yn amlwg iddynt. A Duw sydd wedi ei amlygu iddynt, yn wir pan greodd Duw y byd. Y mae ei briodoleddau anweledig ef
i dragwyddo'n allu a'i ddiwdod i'w gweld yn eglur gan y deall yn y pethau agreodd. Am hynny, y maent yn ddiesgus. Yn hytrach na fel rhai'r gwyddonwyr hynny'n dweud nad ydy ni'n deall yn iawn gwers y fydysawd, dyma Duw yn dysgu trwy Paul yw gweithio sydd ddim yn gweld prif wers y fydysawd, sef tystiolaeth o anweledig bethau Duw wedi gwneud yn weledig o'r blaenau ni. Gallu Duw, gwybodaeth Duw, rhyfeddod Duw, gogoniant Duw, meddwl sawnau. Dyma prif bwrpas y greadigaeth. Ond fod dyn yn ei felchder yn gwybod petai'n cydnabod hyn, mi fydd y rhaid plygu i'r Duw yma, ac i fyddhau i'r Duw yma, ac oedd o'n cydnabod y Duw yma ac awdurdod a nerth y Duw yma. Ac i ni'n gwrthod gwneud hynny, gyda bod ni mor annibynnol yn hunain. Am hynny byddai Paul y maent yn ddiesgus. Ac nid yn unig yr hael, a'r lloer, a'r sêr yn de, ond popeth a wnaeth Duw. Mae dreigwyddo'n allu i weld yn y blodau. Mae dreigwyddo'n allu i weld yn y mynyddoedd, yn yr cefnfor. I ni'n gweld creadigrwydd Duw yn pob rhan o'i bydysawd, os yw yr galeithau pellach, os yw drwy microscope ar y toma lleia. Dyna atgyddiad o goniant Duw. Pan ni'n edrych ar rhaglenni pobl fel David Attenborough, Brian Cox, rhaglenni rhyfeddol hynny. Mae tragedy tu ôl iddo fe i gyd. Maen nhw'n dangos i ni rhyfedd weithredoedd Duw a heb syniad o hynny yn enw ei hunain. Pwrpas y greadigaeth. Hynny'r drydydd bennod. A hynny yw digwyddiad y ddaeth yn sydyn iawn mewn yr hanes. I ni'n symud reit o pennod cyntaf Genesis i drydydd pennod Genesis. Sef bod Duw yn gosod steward dros y greadigaeth yma. Steward y greadigaeth. Sori, pennod 1 o hyd. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw. Mae'r cartre nawr yn barod. Fel priodfa yn sicrhau bod y tŷ yna'n barod nawr, mi allai ddod o'i wraig i mewn. Mae Duw wedi creu'r cartre, a nawr mae'n mynd i osod y pen yma ar y cartre. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar fysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiniaid gwyllt, ar yr holl ddea, ac ar bopeth sy'n ymdysgo ar y ddea. Ac felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. A Duw yn ei gariad yn gosod dyn fel steward, fel pen, fel brenin ar yr holl ddea. Ac yna, pa mor gyflym i ni'n symud at benod hollol wahanol, sef bod y steward yma ddim yn sefyll yn hir iawn. Ac mae'n anibyddhau Duw. Ac yma'n cariad Duw a gofal Duw. Ac ar cymaint y ffaith nad oedd unrhyw beth ar ei angen ganddo fe o gwbl, eto mae'n mynnu bwyta o'r ffrwyth. Mae'n anibyddhau. A nid y steward a'i hil ef yn unig a ffeithiwyd gan hyn, ond i ni'n darllen fod y holl greadigaeth materol wedi effeithio. Am ei ti rando ar ysgrifau a bwyta trwy lafu'r y bwytau ohoni wrth ddyddiad y fywyd. Bydd yn rhoi i ti draen
ac ysgall, a byddai'n bwytau llysiau gwyllt. Trwy chwys dy wyneb y byddai'n bwyta bara. Mae hwn yn rhywbeth allai i ni weithiau ddim mor ymwybodol ohono fe, ond dyma'r gwirionedd bod adda wrth bechu wedi effeithio ar holl greadigaeth a melltith wedi gosod ar y ddaear. A'r disgrifiad mwyaf clir o hyn a beth mae'n ei olygu yw'r hyn ddarllenon ni yn Rhufeiniaid. A mae'n ddiddorol gweld y Paul mor ymwybodol o'r greadigaeth materol. Dyma'r ail dro nawr, ys dechrau begeth, i ni'n cyfeirio ato fe a'i ymwybyddiaeth o beth yw'r byd yma ni'n byw ynddo fe. A mae'n disgrifio y trawiad yma o'r greadigaeth a melltith gan Dduw. Os darllenwn ni yn wir ynddo fe, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am ei blant Duw gael ei dydgyddio. Oherwydd darostynwyd y greadigaeth i oferedd. Rhufeiniaid 8:19. Darostynwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Doedd y ddaear ddim am ei fyddhau i Dduw. Mae'n amhosibl i unrhyw beth materol i fyddhau neu anifuddhau. Dyw'r byd methu anifuddhau, dyw'r anifeiliaid methu anifuddhau, ond oherwydd bod adda wedi anifuddhau. Fe effeithiwyd ar y ddaear i gyd. Dyw'r pridd a'r creigiau ddim yn foesol, a dyw'r anifeiliaid ddim yn foesol, dyn sydd yn bod moesol, a dyn sy'n pechu, ond eto yn ddoethineb Duw i ni'n gweld bod e'n gosod yr oferedd ar y ddaear ei hunain. Oherwydd darostynwyd y greadigaeth i oferedd. Nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Mae'r oferedd yma, mae'n golygu caethiwed, mae'n golygu llygredigaeth, ac ni ddim yn gwybod yn union be mae hwn yn ei olygu yn y byd yma. I ni weithiau'n ymwybodol, fel ni'n ymwybodol ohono ni'n hunain, bod ni'n byw mewn cyrff materol, meidrol. Ac i ni gael syniad weithiau am y bydysawd felly, pan mae ni'n darllen am ser rydwch yn ffrwydro. Ni'n gweld y tensiynau sydd yn y byd materol ei hunain, yna daear greadau yn rhwygo'r ddaear. Bod yna llifogydd yn gallu boddi. Pan ni'n darllen fod yna rhywogaeth o anifeiliaid yn byw yn y gorffennol, a maen nhw i gyd wedi marw. Dim un ohonyn nhw'n byw nawr, gwahanol fathau ac yn y blaen. Yr anifeiliaid sydd wedi diflannu. Ni'n teimlo rhywsut, dyle hwn ddim bod yn iawn am greadigaeth perffaith Duw. A dyna beth mae'r Beibl yn dysgu, pan pechodd adda, mae yna rhyw grac craith yn dod ar draws y greadigaeth i gyd. Cysgod yn cwplo ar y greadigaeth. Y gwendid yma ar oferedd. A hynny wedyn, wrth gwrs, cyn bod ni'n dechrau sôn am beth y mae dyn ei hunain wedi'n gwneud i'n byd ni. Yn dir, tyweithol, bwydo'r anifeiliaid i fod yn anion. Dyna gyfaredd benod trist felly. Y cwymp ar effaith ar y ddaear ei hunain. Ac eto, mae'r ddaear yn profi canlyniadau'r cwymp yma, hyd yn oed mewn ffordd mwy dramatig beth. Pan welodd yr arglwydd fod trygionnu'r bobl yn fawr ar y ddaear, a bod holl ogwydd ei bwriadau bob amser yn ddrwg,
Bu y difar gan yr arglwydd iddo wneud dyn ar y ddaear, ac o fidiodd yn fawr. Yna dywedodd yr arglwydd, dyleiaf foddi ar wyneb y ddaear y bobl agriais. Dyn ac anifail ymddysgu ac adar yr awyr, oherwydd yma yna difar gennyf i mi i'w gwneud. Ond, cafodd Noa ffafr yng ngolwg yr arglwydd. Ac felly ni'n darllen y rhwygwyd ffynhonnau'r dyfnder mawr ac fe agorwyd ffenestrir nefoedd a bu glaw am 20 diwrnod a 20 nos ac fe foddwyd y ddaear. Yn llwyr. Ac fe foddwyd y holl addenolryw, ond am 8 person. Ac yn anifeiliaid i gyd, heblaw am par, o leia par o bob anifail ar y ddaear. A daeth y Duw. Ond os oedd Duw di ail adrodd y gosb yma pob tro yr oedd Johnny dyn yn fawr o'r ddaear, byddai'r rhaid iddo fo wedi boddi a boddi a boddi ein planet ni tro ar ôl tro ar ôl tro. A mi oedd e'n barod wedi cyflwyno efengyl neges o achubiaeth o bechod. Mi oedd e wedi gyhoeddi hwn i addau hunan, a bydde un dydd i'r byd materol yma, a bydde had y wraig yn dod ac yn achub. A petai un diliw ar ôl y llall wedi dilyn fel i ni'n heiddi yn llwyr. Sut fydde Eglwys Crist wedi datblygu? Sut fydde efengyl wedi mynd dros y byd? Gyda Duw yn rhoi diwedd ar pob cenhedlaeth a diwylliant bechadurus, sut fydde Beibl ysgrythurau wedi cael ei ysgrifennu dros rhai miloedd o flynyddoedd. A neges Duw am i fab y ceidwad oedd i ddod. Sut fydde hwnna wedi gallu ymledu dros y byd. Ac felly, dim ond unwaith y byd diliw. Duw yn dangos y ddyn y siampl. Beth yw ei gosb am bechod. Mae hwn yn rhan o beth mae diwinyddion yn galw gras cyffredinol, common grace. Mae gras Duw yn dod i'r ddaear, nid yn mwyn i achub, ond er mwyn agor y ffordd i'r efengyl i fynd i achub. A mae hwn yn un o'r ffyrdd. A mae fe'n addo. Mae'n gwneud cyfamod. A mae rhaid i ni ystyried. Nid cyfamod a dyn yw hwn. Mae'n cyflwyno fe i Noa, ond nid gyda Noa yn wneud y cyfamod. Yn Genesis pennod 8. A phan glwodd yr arglwydd yr arogl hyfryd Aberth Noa, dywedodd yr arglwydd ynddo ei hun, ni felltithiaf y ddaear mwyach o achos dyn, bod gogwydd ei feddwl yn ddrwg o ei iechyd. Ond ni ddefethaf eto bopeth byw fel y gneithym. Tra peri'r ddaear, ni ffeidia prydhau a medi, oerni a gres, haf a gaeaf, dydd a nos. A mae hwnna'n rhywbeth sydd yn rhoi ffydd a cadernid i'r Cristion. I ni'n gwybod na dinistyr o'r ddaear yma. Ddim hyd yn oed dan law dyn pechadurus, gyda'r holl bethau erchill sydd gan ddyn yn ministrio. Bydd na ddim dinistyr o'r ddaear dan law dyn. Tra peri'r ddaear, ni ffeidia y tymhorau a bywyd ar y ddaear. Pennod 6 wedyn. A nawr mae miloedd o flynyddoedd yn pasio. Mae'r anrhydedd fwyaf yma'r greadigaeth yma derbyn erioed yn digwydd. Ac mae, os ydyn ni'n rhoi teitlu hwn, fydde ymweliad y creawdwr a'r greadigaeth.
A mae'r mab diw ail berson creu'r hynna, mynd i'r bedd marw a chyflodi yn y newydd a nid pedi yn y fe ac am y ddeiant echonau. Ond mae'n dod at y byd. Dwi'n gwybod ai darllen hwnna beidio hefyd bod e'n rhywbeth ac yn mynd o ffwlbri yn fe. Ond mae'n rhoi enghraifft i ni os ydych gall bethau ffôl pwtio mas rhyw wirionedd i ni. Chi'n gyfarwydd o lle a yn anghywir rhaid enw emyn iddo fe am geiriau William Blake. And did those feet in ancient time walk upon England's mountains green? And was the Holy Lamb of God on England's pleasant pastures seen? Anthem debyg tîm cricket Lloegr pan maen nhw'n mynd mas i chwarae yn Australia a De Affrica. Dyma beth maen nhw'n canu. Ac hollol dwp. A fi traed yn Iesu yn cerdded yn Lloegr o gwbl, wrth gwrs, ddim byd o fyny o gwbl. Oedd oen diw ar porfeidd Lloegr neu'r wlad yma. Beth bynnag oedd e'n golygu wrth hyn, William Blake yr awdur, does dim Cristnogaeth na sens yn nhw. Ond mae e'n wir bod yna lonydd bach a strydoedd bach yn Nazareth a mi oedd ail berson yn Drindod wedi cerdded trwy'r rhain a chwarae yn y caeau a dringo rhai o'r walys yn y dre diw i hunan yn cerdded trwy pentre bach yn yr dwyrain canol. Y fath am rhydedd i'r greadigaeth o'r hwn wedi digwydd. Y gair am eithwyd yn gnawd ac y drigodd yn ein plith ni. Ac am 33 o flynyddau, bu'r creawdwr yn natur dyn yn trigo ar y ddeiar a greodd. Ond yna, yn ôl o'r holl a'r proffwydoliaethau, a'r holl o'r addewidion, a roddodd drwy'r proffwydi, dyma ni'n dod nawr at pennod 7. A theitl anhygoel, marwolaeth y creawdwr. Marw y cedwad, marw dros y rhai colledig a ddath i'r byd i'w hachub nhw. A bod yn y bedd am 3 diwrnod, Dyw yn dangos bod y melltith wedi cwympo arno. Bygythiad y felltith oedd marwolaeth. A mae'r bedd a'r corff yn y bedd yn dangos bod y felltith wedi cwympo ar y mychnydd, ar ein ceidwad ni. Ond yna wedyn yr atgyfodi o'r corff o'r bedd i ddangos bod ei waith o achub wedi llwyddo a bod wedi derbyn y felltith yn llwyr a bod dim o'r felltith ar ôl i'w bobl ef. Ac yn hanes y marwolaeth a'r atgyfodiad, mae just darn bach, rhyw fath o fi'n hofio'r gair nawr, pan mae rhyw actor bach sy'n cael un darn bach iawn mewn rhyw ffilm. Walk on part fel bethau. Mae'r greadigaeth yn cael rhan o hwnna yn ei farwolaeth ac yn ei atgyfodiad. Wrth iddo farw, chi'n cofio ni darllen. Erbyn hyn, yr oedd i ti a hanner dydd, chwybo'n ddwy, sidlwyd y ddeiar a hollwyd y creigiau. A gorwyd y beddau a chyfodwyd cyrff llawer o'r saint oedd wedi huno. Dyn nhw'n deall y bethau hyn. Mae'r ddeiar ei hunan yn cael ei siglo gan farwolaeth i chreawdwr. A dyma ni wedyn ar bennod ola. A'r teithio hon oedd yr aros hir a'r greadigaeth newydd. A mi awn ni nôl at y
y dyfyniad am rhyfeiniad. A darllen y paragraff. Yn wir mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am ei blant diw gael ei datguddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth i oferedd, nid oedd dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd, yn y gobaith y cael greadigaeth hithau ei rhyddhau o gaethiwyd a llegreadigaeth, a'i dwyn i ryddid ac ogoniant plant diw. Oherwydd fe wyddwch bod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond yn ni sydd â beinffrwydd yr ysbryd gennym yr ydym una'n ochneidio yno mewn hunain wrth ddisgwyl un mabwysedd yn blant diw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwyd. A mae Paul yn hyn fe petai yn clymu dyfodol y greadigaeth ynghlwm a dyfodol ni fel cydynwyr. A maen nhw'n adnodau rhyfedd. Maen nhw'n dangos yn glir i ni bod y greadigaeth wedi creu arwyn i eglwys a greadigaeth mewn un ffordd yn dibynnu ar hanes yr eglwys arni. I ni'n gweld yma'n gyntaf. Pan bechodd dyn, fel wedi dweud, fe newidiwyd yr holl o'r greadigaeth rywsut. Mae'n gymerodd addag efo y ffrwyth, mi aeth yr effaith drwy'r holl filiynau ar filiynau o filltiroedd trwy'r bydysawd yn llwyr. Ac yn awr, oherwydd yr un weithred yna, mae yna ochneidio o fewn y greadigaeth. A mae yna disgwyl ers y cwmp hynny yn Eden, disgwyl yn y gobaith y daw rhyddhad i'r byd materol. Yn ail wedyn, mae'r disgwyl yma am ryddhad, nid bod teimladau gan y byd materol. Ni'n gwybod beth mae fe'n ei olygu, iaith ffigurol yw e. Fel ni'n cael yn y salmau weithiau ni'n darllen yn y salmau sôn am y mynyddoedd yn canu, neu mae'r mynyddoedd yn clapio i dwylo. Ond mae'r byd hefyd yn ochneidio. Ac yn ochneidio yn yr wrth ddysgu. Y gobaith y cael greadigaeth hithau ei rhyddhau o gaethiwyd a llegreadigaeth a'i dwyn i ryddid a ogoniant plant diw. Pan fyddwn ni yn cael ei rhyddhau ar ddiwedd y byd o holl effaith pechod, pan bydd Duw yn cydnabod ni fel ei blant ef o flaen y byd i gyd, dyna pryd fydd y greadigaeth yn rhoi diwedd i'w ochneidio ac hithau'n cael ei ryddhau fel yna. Mae'r disgrifiad o iachawdwriaeth y byd mor debyg i'r disgrifiad o iachawdwriaeth ni. Ond yno ni, trwy farwolaeth a trwy broses o ymddatod, bydd Iesu Grist yn creu corff newydd i ni. Mi fydd yn gwedd newid ein corff is-wael ni ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff o blynyddes eirf. Drwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Ar union ni fath o profiad y greadigaeth. Trwy'r nerth Crist, mi fydd yn dod, mi fydd yn dychwelyd, ac mi fydd yn trawsffurfio y byd yma yn fyd pur, perffaith, heb wendid, heb oferedd. Chi'n gwybod yr adnodau lle mae Pedr yn disgrifio hyn i ni, ail ythyr Pedr. Gan fod yr holl bethau yma ar gael ei datod fel hyn, ystyriwch pa mor sanctaidd a diwiol y dyle yn ymarweddiad fod, a chwythau'n disgwyl am ddydd Duw, pan ddatodir y nefoedd gan dan, ac y toddir yr elfennau
gan wres. Ond disgwyl yr ydym ni ar Gaerdydd. Disgwyl yr ydym ni yn ôl ei addewid ef am nefoedd newydd a daear newydd lle bydd cyfiawnder yn cartrefi. A y benod olaf ar wythfed benod yw'r penod sydd byth yn dod i ben, mae'n benod tragwyddol. Hanes y greadigaeth yw y bydd yn parhau, ochr yn ochr ar eglwys gadwedig. Fel cartre o hyd i blant Duw. Yn gartref i eglwys yr Iesu Grist, yn nefoedd newydd a daear newydd i ni yn oes oesau, heb ddiwedd ar yr hanes.